Senina-senina Mamre, salom man banta kerina, salam mejuah-juah, salam sehat. Si mulai me enda bahan PA Mamrenta, penelahan Alkitab Mamre. Sebelumna mari sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat 1. Tuhan i tengah-tengahta, reken pasu-pasuna, malekesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Useken langit kesatu, temani geluh kami, gegeh kami mbaru, kerina jadi mehuli. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Bapa. Erkiteken Kam kap Dibata si tetap nemani, engkawali kami, janah i bas paksa enda tetap denga iidah kami kuasaNdu, ndauh belinen asangken kerina perbeben kami. O Bapa kami, kataNdu jadi palas i bas PA Mamre, ngerana Kam man kami, kami kerina enggo sikap megiken ras makeken kataNdu. Terpuji Kam, erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Senina-senina Mamre, marilah ras-ras kita ngogeken Kata Dibata si nibuat i bas Matius 12 ayat 33 seh 37. Bahan ogenta i bas PA-nta wari si sendah ibuat i bas Matius 12 ayat 33 seh 37. Bagenda nina katana, kerna batang ras buahna. Guna ndatken buah si mehuli, arus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli. Sabap arah buahna itandai kap batangna. O kesusuren nipe si jahat, kuga nindu ngataken si mehuli adi ukurndu pe jahat nge? Sabap kai si belasken, e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak bujur, tentu teridah i bas ia nari si mehuli, ndarat i bas pusuh peratenna si mehuli nari. Janah kalak jahat, ndarat me si jahat i bas pusuh peratenna si jahat nari. Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi kerina, si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken, sabap arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili. Sibar em ogenta i bas wari enda, bujur. Si jadi temanta e me biak si mehuli. Ya. Biak si mehuli berarti lit i je dua tujunna si perlu siidah, e me biak si mehuli i bas Dibata nari, ras si peduaken uga kita mpertahanken biak si mehuli ndai jadi karakter si mehuli man banta. Ya. Jadi, lit sada pendapat nina, cara kita berpikir itu sangat menentukan cara kita bertindak. Ya, uga caranta berpikir, merespon sesuatu, maka e ka me kari caranta bertindak, ntah pe menyelesaikan segala sesuatu. Adi caranta memandang sesuatu dari positif, maka sesuatunya itu akan terjadi positif. Sekalak pendapat tole ngatakenca nina, hal-hal yang negatif jangan respon dengan negatif, hasilnya akan menghancurkan. Tapi hal yang negatif, coba respon dengan positif, maka hasilnya luar biasa. Senina-senina Mamre, adi bas bahasa konseling kami nina, sampah di dalam, sampah yang keluar. Nah, maka isur-usur merawa, ngisak-ngisak, isur-usur melasken kata si la payo, berarti e me gambaren jiwana. E me sampah si menumpuk, jadi deposit-deposit masalah. Jadi e me kari si ipedaratna bage. E dekam, banci siidah uga karakter sekalak jelma. Bahkan nina, bapak yang stres akan mentransfer stres bagi anak-anaknya. Bapak yang tidak tenang akan mentransfer ketidaktenangan bagi keluarga. Tapi bapak yang tenang, ya, hadapina kerina alu bijak, e me kari si ipeseh kita, e me si transfer man anak-anakta. Jadi biak-biak bapa atau biak-biak nande, e rusur menjadi karakter anak-anakta. Jadi, adi sinen pe i bas Matius 12 ayat 33 seh 37 enda. Enda la terlepas i bas Matius 12 ayat 22. Ku je ia kaitenna. I ja Jesus pepalem kalak si pentang dingen lanai beluh ngerana. Erkiteken iseluki setan. Lanai ia beluh ngerana, jadi pentang. Memang adi sinen pe bas Johanes 8 ayat 44 nina, "Bapandu si Iblis nge. Iblis e nari pembunuh, la lit bas ia kebenaren, ia bapa kalak perbual." Ya, enda me ikataken i bas Johanes 8 ayat 44. Jadi kalak si ikuasai kuasa gelap, biasana e menghancurkan. Lit deba ibabaina sakit, pentang, lit deba kesurupen lalap, lit deba dungna jadi adon, lit lemah. E maka sekalak jelma enda si nelayani Yesus, ia lanai beluh ngerana, ya, lanai erpengidah. Padahal mata itu adalah jendela dunia. Ya. Jenari lanai beluh ngerana, komunikasi terhadap dunia enggo sangat-sangat terganggu. Jadi Yesus sangat peduli, care, meguah kal atena. Lit rasa kepate, rasa empati man bana, e makana ipepalemna. E maka kenca ipepalemna, pasti terjadi dua respon i bas kelompok-kelompok masyarakat. Ya, i bas situasi e enggo jadi buah bibir, enggo jadi viral di mana-mana bahwa Yesus sanggup pepalem kalak si kesetanen, bage pe kalak si sakit. Jadi dua ndai responna, tanggapen. Sada kelompok ngataken, maka nina, Yesus e me Mesias si nipadanken. Ya, i bas Raja Daud nari nai, i bas kitab-kitab Perjanjian Lama, i bas kitab Sakaria ras kitab-kitab si deban. Ya, Yesus e me si nigelari Mesias. Ya, jadi takjub kalak si nterem. Tapi lit ka sada nari kelompok ngatakenca bahwa Yesus e Balsebul adalah pengulu setan si mereken kuasa man bana ngelawan setan. Enda kelompok orang-orang Parisi, guru-guru agama, memandang Yesus dari perspektif negatif, ya. Selalu memandang Yesus tidak pernah dari sisi yang positif, ya. Tapi ada kelompok yang lain memandangnya dari sisi yang baik, ya. Berpikir positif memandang Yesus. E maka i jenda ijabap Yesus alu telu tanggapen, telu argumen untuk mematahkan perkataan-perkataan, pendapat kalak Parisi enda. Pertama, adi kuasa setan erbelah-belah, maka kerajaan setan e pasti sontar. Ya. Jadi, labo erbelah-belah bage, tapi sada nge kerina kuasa gelap e bage. Si peduaken, adi kalak Parisi pe ngakui mpelawes setan e si tuhuna i bas Tuhan nari nge, uga ka maka waktu Yesus pelawes setan enda ikataken ka i bas Balsebul nari. La kepe iakuina keunggulan Yesus. Si peteluken, i bas Yesus pelawes setan, e buktina bahwa Yesus jauh lebih kuat dari kuasa-kuasa kegelapan. Ya, jauh lebih kuat. Bahkan ikataken i bas Markus 16 ayat 17, tanda-tanda kalak si tek pelawesna pagi iblis i bas gelar Yesus. Jadi kuasa Yesus e kuasa si rehna i bas Dibata nari, labo i bas Balsebul nari. Jadi, i jenda bahwa kalak Parisi memutarbalikkan fakta negatif, selalu memandang Yesus dari perspektif yang negatif, enda menghancurkan. E maka nina sekalak pendapat Stephen R. Covey nina, "Kita adalah apa yang kita kerjakan berulang-ulang. Karena itu, keunggulan bukanlah sebuah perbuatan, melainkan sebuah kebiasaan. Dan kebiasaan itu akan melahirkan karakter." Jadi kai si berulang-ulang silakoken, dungna e jadi karakterta, jadi hati-hati. Adi siban rusur si mehuli, dungna karakterta jadi karakter yang mehuli. Ya. Jadi senina-senina ras Mamre kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Iban kami contohna, kai nge bedana laneng atau lalat ras lebah, ya. Adi laneng, cinep pe ia i bas bunga si merim, ia selalu berpikir, di mana tempat-tempat kotor. E maka cinep ia i bas kubang-kubang, i bas kotoran-kotoran yang busuk, sampah-sampah yang busuk. E maka bas nahena enggo melala kuman. Kabang ka ia, cinep ka ia bas gelasta, ia meninggalkan kuman. Lawes ka ia ku kotoran, e maka enggo ka bas nahena kerina i je kuman, cinep ka ia i babo piringta, enggo ka tadingkenna kuman. Ya. I ja pe ia tading, selalu berpikir kotor-kotor. Bas si merim pe pikiranna adalah kotor. Ya, pikiran kotor. Tapi adi lebah, i bas si melket-melket pe ia cinep, dia selalu berpikir, di mana tempat harum. E maka cinep ia i bas bunga-bunga. Ibuatna sari bunga si ntebu. E maka ia menghasilkan madu, menyembuhkan. Si apai nge kita genduari? Ya, adi bas kalak Israel pe ndai lit dua i jenda tanggapen kerna Yesus. E me sada kelompok ngatakenca Yesus e luar biasa, Dia adalah Mesias, Ia me si ipadanken ribuan tahun si enggo lewat, enggo reh genduari membebasken kita. Tapi kalak Parisi selalu berpikir, Yesus itu adalah saingan. Yesus itu selalu dijelek-jelekkan. Mejile pe perbahanenna. E bali ras laneng. Mala bulik tengguli laneng, ya. Tengguli lebah ngenca lit. Jadi laneng selalu menghasilkan yang kotor-kotor, sampah dan kuman-kuman. Ula kita bagi laneng, bas ingan e pe maba kuman. Ya, adi bas perpulungen Mamre kita maba kuman, erbanca melimber kap kalak. E perlu kal nggeluh kita i bas Kata Dibata, ya. Nggeluh kita i bas Kata Dibata. Jadi lebahlah kita menghasilkan madu. Ya, la pekula-kula. Jadi Yesus jenda membongkar pasang pola pikir Parisi, pola pikir munafik, muka nabi tapi pikiran kotor, penampilan hebat tapi di dalam, nina Yesus, bali kam ras kuburen, mejile man tatapen tapi bas e me tulan-tulan si busuk. Ya, kita perlu dioperasi oleh kekuatan Roh Kudus. Ya. Adi Galatia 5 ayat 22 nina, i ja lit i je Kesah Si Badia bas geluhta, bas kita lit siwah hasilna. Lit i je keriahen, kemalemen ate, mehuli, lit sukacita ras si debanna. Ya. Enda me. Jadi tetaplah kita nggeluh i bas pimpinen Tuhan, ku bas Kata Dibata. Ya, uga melketna pe kita, Tuhan tidak tertarik dengan masa lalu kita. Maka biak si mehuli ndai engkuasai kegeluhen kalak si tek. E maka nina, guna ndatken buah si mehuli, perlu lit batang si mehuli. Ya. Bas jumanta marenda melala karimo acem. Tapi kuinget tahun 80, bas kutanta tren kal ngeokulasi rimau macem jadi rimau manis. E maka kalak si biakna jahat pe, tapi adi nggit kita iokulasi biak-biakta, maka e jadi mbaru. Maka nina, siapapun yang ada dalam Kristus, dia menjadi ciptaan baru, yang lama sudah berlalu. Tuhan masu-masu Mamre, bas masa Covid enda pe tetap kita nggeluh i bas gegeh Dibata. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Bapa. KataNdu enggo ngerana man kami, biak si mehuli, sini rehna i bas gegeh Kesah Si Badia, kataNdu. Janah biak-biak si ndekah e pe, arah kami rusur megiken kataNdu, nggeluh kami i bas pimpinenNdu, maka dikebiaken gelgel banci salih, dipengerana reh ulina, pikiren kami diubahken. Kam masu-masu kataNdu, Bapa, pengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Terpuji ras ermulia Kam, erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta 343 ayat 1. Seh kita ku bas doa syafaat. Mari ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Bapa. I bas situasi COVID-19 enda, tetap denga Mamre si lit i bas runggun Bena Meriah. Ersada arih kami tetap muji gelarNdu si badia. Sebab arah gegehndu ngenca kami banci ndatken gegeh si mbaru. Pasu-pasu kerina Mamre. Jadi Bapa si tetap ertoto, jadi Bapa si bertanggung jawab man kerina perdalanen kegeluhen keluarga. Jadi Bapa si tetap ngajarken kataNdu nandangi keluarga. Pasu-pasu gelah Mamre mediate, tetap Mamre erpemere. Kam bere kesehaten, Kam bereken pasu-pasuNdu, nandangi anak-anak kami pe si kitik denga bas pertumbuhenna. Bahkan anak-anak kami si melanjut sekolahna, ntah kuliah. Mungkin jadi anak-anak kami pe sangana menyelesaikan skripsi, tek kami tetap ipasu-pasuNdu. Si ndarami dahin pe pasu-pasu, Bapa. Anak kami si enggo banci njabuken bana pe, Kam masu-masusa. Ertoto kami tetap ibereNdu pasu-pasuNdu arah pendahin kami, arah situasi si genduari. Kam pe masu-masu kerina perdalanen bangsa kami. Kam bereken roh kebijaksanan man pemerintah kami. Ras kerina kami tetap bekerja sama. Pasu-pasu kerina tim gugus depan, mulai bas pusat nari terus ku daerah. Maka i bas situasi si genduari pe tetap ibereNdu gegeh man kami. Kam erdahin tengah-tengah bangsa kami, Tuhan. Maka COVID-19 enda banci ipengadi bas bangsa kami nari. Sampati kami i bas menuju new normal, la isalahgunaken kami, Tuhan. Tapi tetap kami menjaga sada ras si debanna. Terpuji Kam, enda me pertoton kami, reh kami bas gelar Tuhan Yesus, Tuhan si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan masu-masu, salom man banta, salam sehat. Amin. Senina-senina Mamre, salom man banta kerina, salam mejuah-juah, salam sehat. Si mulai me enda bahan PA Mamrenta, penelahan Alkitab Mamre. Sebelumna mari sipuji lebe Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat 1. Tuhan i tengah-tengahta, bereken pasu-pasuNa, maleresken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Useken lawit kesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami mbaru, kerina jadi mehuli. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Bapa. Erkiteken Kam kap Dibata si tetap nemani, engkawali kami, janah i bas paksa enda tetap denga iidah kami kuasaNdu, ndauh belinen asangken kerina perbeben kami. O Bapa kami, kataNdu jadi palas i bas PA Mamre, ngerana Kam man kami, kami kerina enggo sikap megiken ras makeken kataNdu. Terpuji Kam, erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Senina-senina Mamre, marilah ras-ras kita ngogeken Kata Dibata si nibuat i bas Matius 12 ayat 33 seh 37. Bahan ogenta i bas PA-nta wari si sendah ibuat i bas Matius 12 ayat 33 seh 37. Bagenda nina katana, "Kerna batang ras buahna. Guna ndatken buah si mehuli, arus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli. Sabap arah buahna itandai kap batangna. O kesusuren nipe si jahat, kuga nindu ngataken si mehuli adi ukurndu pe jahat nge? Sabap kai si belasken, e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak bujur, tentu teridah i bas ia nari si mehuli, ndarat i bas pusuh peratenna si mehuli nari. Janah kalak jahat, ndarat me si jahat i bas pusuh peratenna si jahat nari. Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi kerina, si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken, sabap arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili." Sibar em ogenta i bas wari enda, bujur. Si jadi temanta e me biak si mehuli. Ya. Biak si mehuli berarti lit i je dua tujunna si perlu siidah, e me biak si mehuli i bas Dibata nari, ras si peduaken uga kita mpertahanken biak si mehuli ndai jadi karakter si mehuli man banta. Ya. Jadi, lit sada pendapat nina, cara kita berpikir itu sangat menentukan cara kita bertindak. Ya, uga caranta berpikir, merespon sesuatu, maka e ka me kari caranta bertindak, ntah pe menyelesaikan segala sesuatu. Adi caranta memandang sesuatu dari positif, maka sesuatunya itu akan terjadi positif. Sekalak pendapat tole ngatakenca nina, hal-hal yang negatif jangan respon dengan negatif, hasilnya akan menghancurkan. Tapi hal yang negatif, coba respon dengan positif, maka hasilnya luar biasa. Senina-senina Mamre, adi bas bahasa konseling kami nina, sampah di dalam, sampah yang keluar. Nah, maka isur-usur merawa, ngisak-ngisak, isur-usur melasken kata si la payo, berarti e me gambaren jiwana. Nah, e me sampah si menumpuk, jadi deposit-deposit masalah, jadi e me kari si ipedaratna bage. E dekam banci siidah uga karakter sekalak jelma. Bahkan nina, bapak yang stres akan mentransfer stres bagi anak-anaknya. Bapak yang tidak tenang akan mentransfer ketidaktenangan bagi keluarga. Tapi bapak yang tenang, ya, hadapina kerina alu bijak, e me kari si ipeseh kita, e me si transfer man anak-anakta. Jadi biak-biak bapa atau biak-biak nande, e rusur menjadi karakter anak-anakta. Jadi, adi sinen pe i bas Matius 12 ayat 33 seh 37 enda. Enda la terlepas i bas Matius 12 ayat 22. Ku je ia kaitenna. I ja Jesus pepalem kalak si pentang dingen lanai beluh ngerana. Erkiteken iseluki setan. Lanai ia beluh ngerana, jadi pentang. Memang adi sinen pe bas Johanes 8 ayat 44 nina, "Bapandu si Iblis nge. Iblis e nari pembunuh, la lit bas ia kebenaren, ia bapa kalak perbual." Ya, enda me ikataken i bas Johanes 8 ayat 44. Jadi kalak si ikuasai kuasa gelap, biasana e menghancurkan. Lit deba ibabaina sakit, pentang, lit deba kesurupen lalap, lit deba dungna jadi adon, lit lemah. E maka sekalak jelma enda si nelayani Yesus, ia lanai beluh ngerana, ya, lanai erpengidah. Padahal mata itu adalah jendela dunia. Ya. Jenari lanai beluh ngerana, komunikasi terhadap dunia enggo sangat-sangat terganggu. Jadi Yesus sangat peduli, care, meguah kal atena. Lit rasa kepate, rasa empati man bana, e makana ipepalemna. E maka kenca ipepalemna, pasti terjadi dua respon i bas kelompok-kelompok masyarakat. Ya, i bas situasi e enggo jadi buah bibir, enggo jadi viral di mana-mana bahwa Yesus sanggup pepalem kalak si kesetanen, bage pe kalak si sakit. Jadi dua ndai responna, tanggapen. Sada kelompok ngataken, maka nina, Yesus e me Mesias si nipadanken. Ya, i bas Raja Daud nari nai, i bas kitab-kitab Perjanjian Lama, i bas kitab Sakaria ras kitab-kitab si deban. Ya, Yesus e me si nigelari Mesias. Ya, jadi takjub kalak si nterem. Tapi lit ka sada nari kelompok ngatakenca bahwa Yesus e Balsebul adalah pengulu setan si mereken kuasa man bana ngelawan setan. Enda kelompok orang-orang Parisi, guru-guru agama, memandang Yesus dari perspektif negatif, ya. Selalu memandang Yesus tidak pernah dari sisi yang positif, ya. Tapi ada kelompok yang lain memandangnya dari sisi yang baik, ya. Berpikir positif memandang Yesus. E maka i jenda ijabap Yesus alu telu tanggapen, telu argumen untuk mematahkan perkataan-perkataan, pendapat kalak Parisi enda. Pertama, adi kuasa setan erbelah-belah, maka kerajaan setan e pasti sontar. Ya. Jadi, labo erbelah-belah bage, tapi sada nge kerina kuasa gelap e bage. Si peduaken, adi kalak Parisi pe ngakui mpelawes setan e situhuna i bas Tuhan nari nge, uga ka maka waktu Yesus pelawes setan enda ikataken ka i bas Balsebul nari. La kepe iakuina keunggulan Yesus. Si peteluken, i bas Yesus pelawes setan, e buktina bahwa Yesus jauh lebih kuat dari kuasa-kuasa kegelapan. Ya, jauh lebih kuat. Bahkan ikataken i bas Markus 16 ayat 17, tanda-tanda kalak si tek pelawesna pagi iblis i bas gelar Yesus. Jadi kuasa Yesus e kuasa si rehna i bas Dibata nari, labo i bas Balsebul nari. Jadi, i jenda bahwa kalak Parisi memutarbalikkan fakta negatif, selalu memandang Yesus dari perspektif yang negatif, enda menghancurkan. E maka nina sekalak pendapat Stephen R. Covey nina, "Kita adalah apa yang kita kerjakan berulang-ulang. Karena itu, keunggulan bukanlah sebuah perbuatan, melainkan sebuah kebiasaan. Dan kebiasaan itu akan melahirkan karakter." Jadi kai si berulang-ulang silakoken, dungna e jadi karakterta, jadi hati-hati. Adi siban rusur si mehuli, dungna karakterta jadi karakter yang mehuli. Ya. Jadi senina-senina ras Mamre kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Iban kami contohna, kai nge bedana laneng atau lalat ras lebah, ya. Adi laneng, cinep pe ia i bas bunga si merim, ia selalu berpikir, di mana tempat-tempat kotor. E maka cinep ia i bas kubang-kubang, i bas kotoran-kotoran yang busuk, sampah-sampah yang busuk. E maka bas nahena enggo melala kuman. Kabang ka ia, cinep ka ia bas gelasta, ia meninggalkan kuman. Lawes ka ia ku kotoran, e maka enggo ka bas nahena kerina i je kuman, cinep ka ia i babo piringta, enggo ka tadingkenna kuman. Ya. I ja pe ia tading, selalu berpikir kotor-kotor. Bas si merim pe pikiranna adalah kotor. Ya, pikiran kotor. Tapi adi lebah, i bas si melket-melket pe ia cinep, dia selalu berpikir, di mana tempat harum. E maka cinep ia i bas bunga-bunga. Ibuatna sari bunga si ntebu. E maka ia menghasilkan madu, menyembuhkan. Si apai nge kita genduari? Ya, adi bas kalak Israel pe ndai lit dua i jenda tanggapen kerna Yesus. E me sada kelompok ngatakenca Yesus e luar biasa, Dia adalah Mesias, Ia me si ipadanken ribuan tahun si enggo lewat, enggo reh genduari membebasken kita. Tapi kalak Parisi selalu berpikir, Yesus itu adalah saingan. Yesus itu selalu dijelek-jelekkan. Mejile pe perbahanenna. E bali ras laneng. Ma labo lit tengguli laneng, ya. Tengguli lebah ngenca lit. Jadi laneng selalu menghasilkan yang kotor-kotor, sampah dan kuman-kuman. Ula kita bagi laneng, bas ingan e pe maba kuman. Ya, adi bas perpulungen Mamre kita maba kuman, erbanca melimber kap kalak. E perlu kal nggeluh kita i bas Kata Dibata, ya. Nggeluh kita i bas Kata Dibata. Jadi lebahlah kita menghasilkan madu. Ya, la pekula-kula. Jadi Yesus jenda membongkar pasang pola pikir Parisi, pola pikir munafik, muka nabi tapi pikiran kotor, penampilan hebat tapi di dalam, nina Yesus, bali kam ras kuburen, mejile man tatapen tapi bas e me tulan-tulan si busuk. Ya, kita perlu dioperasi oleh kekuatan Roh Kudus. Ya. Adi Galatia 5 ayat 22 nina, "I ja lit i je Kesah Si Badia bas geluhta, bas kita lit siwah hasilna. Lit i je keriahen, kemalemen ate, mehuli, lit sukacita ras si debanna." Ya. Enda me. Jadi tetaplah kita nggeluh i bas pimpinen Tuhan, ku bas Kata Dibata. Ya, uga melketna pe kita, Tuhan tidak tertarik dengan masa lalu kita. Maka biak si mehuli ndai engkuasai kegeluhen kalak si tek. E maka nina, guna ndatken buah si mehuli, perlu lit batang si mehuli. Ya. Bas jumanta marenda melala karimo acem. Tapi kuinget tahun 80, bas kutanta tren kal ngeokulasi rimau macem jadi rimau manis. E maka kalak si biakna jahat pe, tapi adi nggit kita iokulasi biak-biakta, maka e jadi mbaru. Maka nina, "Siapa pun yang ada dalam Kristus, dia menjadi ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu." Tuhan masu-masu Mamre, bas masa Covid enda pe tetap kita nggeluh i bas gegeh Dibata. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Bapa. KataNdu enggo ngerana man kami, biak si mehuli, sini rehna i bas gegeh Kesah Si Badia, kataNdu. Janah biak-biak si ndekah e pe, arah kami rusur megiken kataNdu, nggeluh kami i bas pimpinenNdu, maka dikebiaken gelgel banci salih, dipengerana reh ulina, pikiren kami diubahken. Kam masu-masu kataNdu, Bapa, pengasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Terpuji ras ermulia Kam, erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta 343 ayat 1. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakmu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah tetap ngasup bere man Tuhan. Seh kita ku bas doa syafaat. Mari ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Bapa. I bas situasi COVID-19 enda, tetap denga Mamre si lit i bas runggun Bena Meriah. Ersada arih kami tetap muji gelarNdu si badia, sebab arah gegehndu ngenca kami banci ndatken gegeh si mbaru. Pasu-pasu kerina Mamre. Jadi Bapa si tetap ertoto, jadi Bapa si bertanggung jawab man kerina perdalanen kegeluhen keluarga. Jadi Bapa si tetap ngajarken kataNdu nandangi keluarga. Pasu-pasu gelah Mamre mediate, tetap Mamre erpemere. Kam bere kesehaten, Kam bereken pasu-pasuNdu, nandangi anak-anak kami pe si kitik denga bas pertumbuhenna. Bahkan anak-anak kami si melanjut sekolahna, ntah kuliah. Mungkin jadi anak-anak kami pe sangana menyelesaikan skripsi, tek kami tetap ipasu-pasuNdu. Si ndarami dahin pe pasu-pasu, Bapa. Anak kami si enggo banci njabuken bana pe, Kam masu-masusa. Ertoto kami tetap ibereNdu pasu-pasuNdu arah pendahin kami, arah situasi si genduari. Kam pe masu-masu kerina perdalanen bangsa kami. Kam bereken roh kebijaksanan man pemerintah kami, ras kerina kami tetap bekerja sama. Pasu-pasu kerina tim gugus depan, mulai bas pusat nari terus ku daerah. Maka i bas situasi si genduari pe tetap ibereNdu gegeh man kami. Kam erdahin tengah-tengah bangsa kami, Tuhan. Maka COVID-19 enda banci ipengadi bas bangsa kami nari. Sampati kami i bas menuju new normal, la isalahgunaken kami, Tuhan. Tapi tetap kami menjaga sada ras si debanna. Terpuji Kam, enda me pertoton kami, reh kami bas gelar Tuhan Yesus, Tuhan si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan masu-masu, salom man banta, salam sehat. Amin.